Assalawma áleykum, húrmetli qaraqalpaq xalqı, assalawma áleykum, húrmetli mómin musılmanlar. Mine, Nókis qalası, Qırqala kóshesindemen. Jáne Gúlshehra apanıń úyinde, minekey, Gúlshehra apanıń úsh balası menen jalǵız jasaydı eken. Endi kúyewi 4 jıl bolǵan taslap ketkenine. Mine, úyiniń remontınıń jaǵdayı ashınarlı ahwalda. Mine, bir komnatada jasaydı úsh balası menen. Hesh jerde islemeydi. Islese de, mısal ushın, kúnlik jumıs islep, kúnlik hár kimniń úyinde jumısların islep kún kóredi eken. Minekey, úyiniń jaǵdayı tómen. Mısal ushın, mına jaǵında, mine, taza jay baslap qoyǵan, taza jay baslap qoyǵan. Buǵan, mısal ushın, qárejeti joq, minekey, onı kóteriwge. Bul apa balaların baqsın ba, mına úydi ne qılsın ba? Apanıń aytıwı boyınsha, mákan puqaralar jıyınınan kóplegen járdem soraǵan, járdem sorap, járdem bermey atırǵan, yaǵnıy, mısal ushın, úyin kóteriw ushın járdem soraǵan. Hátteki apa aytıp atırıptı, bul jaydı nege kóterdiń dep hám baqırıp ketken eken. Neshinshi mákan puqaralar jıyını edi, apa? 40-mákan. 40-mákan puqaralar jıyını, Nókisbay aǵa degen nesi eken, mákan puqaralar jıyını baslıǵı eken. Endi, húrmetli mómin musılmanlar, sizlerden járdem soraymız. Mına apamızdıń sol jayın remontlawǵa qáwenderler bolsa, meniń nomerimdi jazıp qoyaman. 91lik 302 60 30. Qáwenderler bolsa, men ákelip kórsetiwim múmkin. Mine, húrmetli mómin musılmanlar, usı oraza ayında hámmemiz, mısal ushın, sawap is islewge háreket etemiz. Sawaplardı, basqa aylarǵa qaraǵanda, sawap islerdi usı qılıwǵa háreket etemiz. Sonıń ushın, minekey, kimde kim óziniń zákatların, óziniń pitirlerin beretin adam, haqıyqıy muhtaj adam taba almay júrgen bolsa, minekey, sawap boladı. Mine, Gúlshehra apaǵa ákep berse boladı, minekey. Sol qayır-saqawat qılǵan mómin musılmanlardan Alla razı bolsın. Keshe qosa-qosa, mine, keshe kimniń, Sapargúl apanıń úyine de járdem qılıp atırmız. Endi bir neler, isbilermenler járdem qılamız dep atır, oǵan da telefon qılıp, telefon nomerlerin soradı. Hámme járdem berip atqanlardan Alla razı bolsın. Usı oraza ayında, aylardıń sultanı bolǵan ayda, sawap islerimizdi qılıp, járdem bereyik haqıyqıy muhtajlarǵa. Kámbaǵallardıń, baylarda haqqı bar. Jumısıńız qanday, apa? Jumamuratova Gúlchehra. Gúlchehra apa. Men blogerman, Sharafiddin Abdurahmanov. Mına Kamal aǵa Xojeli Pir Miyshan baba meshitinen iltimas qılǵannan keyin, Nókiste qanday neler bar, járdemge mútáj, keyin jayına da remont kerek. Házir bul jerde burılatuǵın jol bar, júre beriń. Adres qanday? Qırqala 79. Qırqala? 79. Nókis qalası, Qırqala 79. 79, iya? Mınadan burılıń. Bılay qarap júremiz, mine, góne jolmen. Qırqala 79. Minekey, járdem beretinler bolsa. Qırqala 79. Xojeli, Nókis posttıń qası, minekey. Nókis posttıń qası, kelseńiz boladı, mine. Telefon nomerlerin qaldıraman, Quda qálese. Júre beriń. Mına eki ortalıqqa kiriń. Dambanıń boyına qarap shıǵamız. Mına jaqqa ma? Awa. Sodan burılsańız, mashina jolı bar, dambaǵa qarap shıǵadı. Dáryanıń boyı ǵoy, á? Awa, dáryanıń boyı. Dáryanıń boyında turadı eken, Ámiwdáryanıń boyında. Tuwrılap júriń bılayǵa. Dambaǵa qarap shıǵamız, tuwra deymiz. Mına jaqqa ma? Awa. Dambaǵa qarap shıǵadı eken. Úyde jumıs isleytin adam bar ma, apa? Yaq, jumısımda kúnlik jumısqa baraman. Aha. Úyde jumıs isleytin adam joq. Yaq. Kúyewińiz qayaqta? Kúyewim Qazaqqa ketti, 4 jıl boldı. Aha. Telefonlaspaymız, sóylespeymiz, aqsha da jibermeydi. Qayaqqa baramız? Sol, tuwrılap dambaǵa minip, burılıp júriń. Aqsha da jibermeydi. Aqsha da jibermeydi, kómegi joq maǵan. Ajırasıp kettińiz be? Yaq, ele ajıraspadıq, biraq. Sonda da kelmey atır, ya? Kelmeydi, 4 jıl boldı. Sol járdem bermeydi, sorasam, urısıp jiberedi, sonday. Ózinen ózi joq qılıp júr da qolı. Sol úsh balanı oqıtaman, sol key gezde kiyimlerine, ruchka, dápterlerine de aqsha tappay qalaman. Sosın ana ne deydi, antiseptik penen maska degen zatlar boladı ǵoy. Sondaylarǵa da aqsha tappay qalaman bir gezde. Sóytip mekteplerine de barıp, iltimas etip aytaman olardan. Júre ber, mına burılatın jol bar. Bılayınsha, óziń MPJlardan járdem sorap kórdińiz ba? Kórdim. Járdem berip atır ma MPJlar? Keshe Sektor baslıqlar. Sektor baslıqlar sol ташкентский komissiya menen kelip, men joq kúni, men jumısqa ketip edim, kúnlik jumısqa, sonda kelip, súwretke túsirip alıp ketipti. Sodan keyin domkomnan sorasam, domkom maǵan juwap bergen joq. Mınaw, mına ashıq turǵan esikke qarap júr. Al, yaq, arı. Turasız, a? Aha. Keshirdi, aldım. Úsh balańızdı bir ózińiz baǵıp atırsız, ya? Bir ózim. Sol mınaǵan keshe jaqında jawın ótip ketti. Túni menen jawınnıń astında qaldıq, kórpelemizdiń bári suw bolıp. Soǵan járdem soraǵanım. Usı úyde turasız, ya? Awa. Onday járdem ajıratılmaǵan bizlerge dep ayttı. Xalıq qabıllawxanası hám sóytip ayttı, domkomlar hám sóytip ayttı. Mına koridorda. Mına jer, jayıńızdıń nesi bar ma, hújjetleri, kadastrı? Ol mamamda bolatın edi ol. Aha. Mamańızda, ha? Awa. Usı úyde turasız, ya? Bir komnata ma? Awa, birew tek. Maǵan berip edi ǵoy, úsh balań menen otıra ǵoy dep, ózleri jay salıp, arı kóship edi. Jer egesiz be áytewir? Awa. Jerge qoya qoyıńızshı. Kishkentay aqshaǵa áytewir. Balalarıńız mına jerde jatasız, ya, usı jerde? Balalarıńız úshewińiz usı jerde jatasız, ya? Awa. Tórtewimiz, eki bala, bir qızım bar. Úshewi de oqıwshı, biraq. Mine sol, bári, полный jawın ótedi, bárine. Solarǵa járdem xalıq qabıllawxanasında da ayttım, buǵan hám ayttım. Onday ajıratılǵan járdem joq bizlerge. Hákimiyatqa da jazdım, hesh qaysı juwap bergen joq durısı. Juwap bermeydi, á? Yaq. Domkom qayta maǵan baqırıp tasladı deydi. Ne dep baqırdı? Ya. Ne dep baqırǵanlar bul? Jańaǵı sektor baslıqları menen. Mına jaqqa sonda qarań. Sektor baslıqları, ташкентский komissiyalar kelgen waqıtta qayta men baqırıs esitip qaldım. Nege hár jaqqa jaza beresiz, deydi. Men ayttım, men jaǵdayım jetkende jazbayman, waqtında járdem bergenińizde men jazbayman ǵo dedim. Kórse mınanı, mına járdem beredi ǵo, mına ahwalıńızdı da. Awa. Úsh balańız qayaqta házir, balalarıńız? Birewi jumısqa ketti, jańaǵı, nerde, jer awdarıw jumısı bar eken, aqsha beremen. Soǵan islep bersin. Neshinshi jıl ol balańız? 2006, toǵızınshı klass úlken balam. Odan keyin besinshi klass, ol keshe ájapam úyine qıdırıp ketip edi. Bir kúnleri bir kún toyıp jesek, bir úsh-tórt kún, bir háptege deyin bolmaydı onsha awqat. Kók shay menen otırǵan kúnlerimiz hám boldı. Sonsha adamdı ne qılsam hám, ol áke-sheshemnen sorawǵa ózleri zorǵa otır. Kelip bir háptege deyin bolmaydı onsha awqat. Kók shay menen otırǵan kúnlerimiz hám boldı. Sonsha adamdı ne qılsam hám, ol áke-sheshemnen sorawǵa ózleri zorǵa otır. Kelin bar, áytewir, ol úyde de kelip otqan qız bar, bir qızı mine. Jawın ótip ketti, endi men ne, astına qulap qalǵansha jata beremen be, minekey jaǵdayım dedim. Nege durıs juwap bermeysiz desem, keyninen xabarlasańız bilmeymen men. Qayta sen ushın men baqırıs esitip qaldım dedi. Kim ayttı? Domkomıńız ba? Awa, jańa sektor baslıqları menen ташкентский komissiyalar kelgen. Sóytip papam shaqırǵan, sóytip papam aytqan, ashıp bereyin ba, úyin hám kórsetip ber dese, yaq, úyinde adamı joq, úyge biz kire almaymız depti. Sóytip, mına jaqta járdemshi qızınan sorap edim, ne juwap ayttı? Ózlerine gáp keletin bolǵan eken, alıp kelmegen shıǵar da bu jerge de. Sonsha mınanday bolıp, jaǵdayda mınanday невозможно da mınanday jerde jasaw da, ras. Sol, bu jerde de adam jasay ma, nege sen bul sharayatına qaramaysań dep, jańa ташкентский komissiya menen sektor baslıqları baqırǵan deydi. Usı jerde turıp, mına qońsılar hám esitken, papamlar hám kórgen. Sen ushın men baqırıs esittim deydi, nege meni ne qıla beresiz dep, maǵan qayta sóytip aytadı. Sol ташкентский komissiyadan keyin maǵan 980 mıń túsirip berdi. Mına magazinnen qarızǵa jep otırdım, jalınıp barıp. Ol bergen aqshası sol qarızǵa ótip ketti. Aha. Kók shay menen otıraman deysiz ǵoy, ya? Qurı kók shay. Balalarım ashqa shıdamay hám jıladı, ana ekinshisi. Anawısı eplep júrdi. Arasında ájapam úyine jiberdim. Al, ájapa, sonday bolıp atırmız bizler. Siziń úyde bolıp tursın dep. Arasında sol jaqqa ketedi tez-tezde. Men ózim arasında aqshaǵa nan jawaman, otın shawıp alıp kelemen toǵaydan. Sóytip, kúnlik jumıs shıqsa, kúnlik jumısqa da kete beremen, uborka bolsın, ne bolsın, áytewir, birewdiń úyin sıpırıp, tazalap beriw bolsa da baraman. Men tebi ózimniń jumısım joq, biraq. Domkom jumıs tawıp bermedi me? Ana abadanlastırıw, mına ne jumıs, aylıq jumıslar bar ǵoy, mısal ushın, waqtınshalıq jumıslar. Aytıp sorap kórmedińiz be domkomnan? Bir ret bir jumıs ayttı, bardıq, olam qaǵaz jumısı. Hár kimniń úyine kirip, jańaǵıday nelerin alıp, netip júriw kerek eken da. Aylıq berdi me? Ay, ol azǵantay istedim de shıǵıp kettim, oǵan shıdamadım men. 40-mákankom Nókisbay aǵa degen ǵoy. Nókisbay aǵa degen. Familiyasın umıtıp turman. 40-mákankom. Yaqshı. Xojeli Pirmeshan baba meshitine múrájat etken ekensiz, ákene, áytewir, az bolsa da mına produktlerdi ne qılasız, apa? Az bolsa da. Boladı, boladı, usınıń ózi kóp járdem ǵoy. Endi Quda qálese, qalǵan jaǵın xalıqtan járdem soraymız, áytewir, xalqımız qarap turmaydı. Biraq arasında ákep berip atır, bereket tapsın, usınday járdemler, sóytip, usınday menen. Usı jerde jasaysız, ya? Tıǵılısıp jasaysız, ya? Mine. Qalay, gaz, ot jaǵasız ba? Yaq, gaz edi. Aldın gaz bolmay qalǵan gezde ot jaqtım, biraq. Ot jaqtıńız, ya? Sol, mine, kórpe-tósekke de nege de aqsham joq, sharayatım joq. Mınaw, mine, mına jamılatın kórpeniń túri mınaw, minekey. Isley almayman. Kúyewińizden járdem joq, ya? 4 jıldan beri joq. Hesh zattan járdem joq maǵan. Balalar qıdırıp ketti deydi. Al, birewi jańa jumısqa ketti, birewi qıdırıp ketti. Qızım oynap júripti mına jaqta. Mine, qızıńızdı kóreyik te. Qayaqta júrgen eken? Azǵantay aqsha tússe. Boladı eken. Jerlerińizdi ózińiz isledińiz ba jerdi? Ya. Ózińiz awdardıńız ba? Balam menen ekewimiz awdarıp egip atırmız. Ey, молодец, молодец. Qarap otırsam, mına oyıma bir zat túsip, awırıp qalaman da, mınaw menen shuǵıllansam, az-maz awınaman. Awa. Waqtım ótedi. Durıs, awa. Mına báribir neńizge produktı boladı ǵoy úyińizge. Awa. Jaǵdayı. Ar jaǵında ózińiz qurdıńız ba? Ol inim órip berip edi ǵoy. Tura bersin dedim, aqsham bolǵan aqsha. Minekey, jayında pitire almay qoyǵan eken apamız. Awa, pitire almadım. Minekey. Sol, usı, dım bolmasa usını-aq pitkerip beriń maǵan, usıǵan kirip qalayın dep járdem soraǵanımda, jańaǵıday etip aytqanı ǵoy juwap. Jay baslaǵan, jayınan pitire almay qalǵan, minekey. Nege saldıń dep qayta maǵan uchastkovoy menen ekewi sóyledi, domkomlar. Sen salatın ornıń joq mına jerde. Nege salasań, kim ruxsat berdi saǵan dep qayta maǵan sóytip ayttı. Men ne qılayın endi, dalada qalayın ba úsh bala menen? Mına jaydı qulap qalayın dep tur, mına jay. Tóbesi túsip keteyin dep tur. Aw, bolmasa mınanı. Balalarıńız shiysha jıynaydı, á? Kún kóresi, shiysha jıynaydı. Shiysha, metallomǵa temir jıynaydı. Kaushik, korobka, meshok, ananday. Napitkiniń blokların. Sol kóshede, ana zapravkalardan, mınaqlardan jıynap keledi. Sol aqsha bolmay qalǵan gezde sonı satıp, sonı nan kishkene tamaq qılamız sol. Eki balam sóytedi. Qızım kishkentay bolıp tur. Olar, mama, men barayın, men barayın dedi. Ol, sen kishkentaysań desem, bir gezleri maǵan aytpay, tıńlamay-ám jıynap keledi eken qasına bir-eki qızdı alıp. Kishkentaysań deymen men oǵan. Neǵılma ele sen, ájaǵalarıń nete bersin dep. Yaqshı. Bir gezde. Basqa obyekt joq ta. Taza baslaǵan úyi, mine, járdem beremen deytin mómin musılmanlar bolsa, sol úyiniń qurılısınıń tamamlanıwına bir járdem beriń. Mine, minekey, Ilham inimizden hám, Nókis Bom kanalınıń admini Ilham inimizden hám járdem sorap qalamız. Mine, mına apanıń úylerine kelip bir járdem berse, sonday islerdi, sawap islerdi qılıp júripti. Mine, Nókis Bom kanalınıń admini. Minekey, Nókiste de bar, minekey.